السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sè ta' jâwâb salam, mandhâr molaè dâri majlis nèka sakè' ghighi. Salam nèka sunnat, ajâwâbhâ wajib. Sè ta' jâwâb, sènga' mon sakè' ghighi, jhâ' nyala'aghi dân kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Betul ta'? Oh, enga'. Punya susu, ya. Up. Sponsor, awal-awal sponsor. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Shalatan taghfiru bihadz dzunub, wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal usub, wa talinu bihas su'ub. Wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub, amma ba'du. Yang saya hormati para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para sesepuh, wabil khusus salèra'èpon sè molja Kiai Abu Yazid Bustami, bân dâ' sadhâjâ para kiai sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhut satu per satu, wabil khusus Kiai Anwar Tahir, bân ta' loppa Sohibul Bait, Bapak Satrawi, bân sadhâjâ masyarakat muslimin muslimat Desa Sanah Lao'. Mandhâr moghâ kabbhi èparèngè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala lanjhâng omor, omor barokah, odi' saè, sè malarat mandhâr èpaghâmpang bi' Allah, èparèngè rejekkè sè lancar, èparèngè sehat wal afiyah, otang cepat lunas. Aku sapa cerrèng? Apa cerrèng amin? Mandhâr moghâ èparèngè barokah bulân Maulid mangkèn, è arè mangkèn ollè barokah bân syafaat dâri Kanjeng Nabi Muhammad. Amin Allahumma. Amin Allahumma amin. Para hadirin, kaulâ atanya'a ka sampèyan, bapak-bapak, ibu-ibu. Sampèyan nèka cinta napa bhunten dâ' Kanjeng Nabi Muhammad? Cinta. Cinta napa bhunten? Terros soghi apa enjâ'? Semang sè ranyèng ngoca' cinta nèka. Cinta apa bhunten? Lapar napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Padâ. Sampèyan kan cinta ka Kanjeng Nabi, ghi? Apa buktèna? Napa buktèna? Shalawat. Apa polè? Nah, molod. Mon bânnè molod berarti ta' cinta. Sampèyan nèka salameddhân nga' nèka ta'zim dâ' Kanjeng Nabi nga' nèka bân arè napa bân bulân molod tok? Bân malem Jum'at. È lowar bulân molod bân malem Jum'at. Ma' bulân molod bân arè, kèng polana bâdâ onjhângan. Mon tadâ' onjhângan, tèdung sampèyan bungkona. Apa polè jân ojhân nga' nèka? Leplep, ghi. Orèng nèka para hadirin, Kanjeng Nabi nèka para hadirin hadirat, sebelum Nabi Muhammad nèka ècintaèn, sebelum Nabi Muhammad nèka èta'dhimen, dimeriahkan, disambut, èsholawatèn ambi' orèng sadhunnya nèka. Sebelum Kanjeng Nabi nèka èhormatèn orèng sadhunnya nèka sè ngormat Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad nèka la molja. Kaulâ atanya'a ka sampèyan. Ketika Nabi Muhammad nèka èlaèrraghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ka muka bumi, ola sampèyan, "Bu, jhâ' ramè dhibi', Bu. Sè ramè dhibi' mandhâr sakè' ghighi, Bu. Sakè' ghighi bi' jhângghem." Sènga' lo, jhâ' mè-ramè lo. Ta' ngèdingngaghi tèdung bhâi ta' ponapa. Nabi Muhammad nèka sadurung èlaèrraghi, ketika Nabi Muhammad nèka èlaèrraghi, mungkin sampèyan pernah ngèding, serrèng ngèding sampèyan. Tatkalana Kanjeng Nabi nèka laèr, apoy sè ribuan, yang sudah 1000 tahun lebih, yang sudah ribuan tahun apinya orang Majusi matè napa bhunten? Pernah ngèding carèta kan, ghi? Ghi. Berhala-berhala sè bâdâ è Mekka, sè ngalèlèngè Ka'bah, berhala nèka jâ-rajâ, para hadirin. Dâri bâto, bânnè dâri coran, bâto rajâ, dipahat, èokèr, èpadhâddhi berhala, èpadhâddhi patung. Nèka potong, tadâ' sebab, tadâ' napa. Tadâ' sè nyothok, orèng nyothok ka-10 ta' kèra kowat, sakèng rajâna. Napa polè èpapotong, èpapotong ngangghuy bego, ta' bisa. Besar berhala itu. Ghunong, dâri ghunong bâto nèka èpaghulundhung, didorong, baru dipahat, èpadhâddhi patung. Ndak ada angin, ndak ada apa, tadâ' petir, tadâ' gluduk, tadâ' kelap, rebbhu, potong. Mon èparebbhu biyasa, mon èparebbhu dhibi' nganèka ta' kèra potong. Sakèng rajâna bâto nèka. La rèya potong. Jungkel dhâddhi duwâ'. Bâdâ sè ngoca' ancor bâto sè rajâ nèka. Rebbhu ka tana ancor dhâddhi kerikil nè'-kènè'. Teppa' èlaèrraghi Kanjeng Nabi Muhammad. Apoy Majusi yang sudah 1000 tahun lebih, ribuan tahun hidup. Bâdâ angèn, bâdâ ojhân, bâdâ angèn, bâdâ ojhân ta' matè. Kennèng angèn ta' matè, kennèng ojhân, kennèng aèng ta' matè. Apoy Majusi nèka. Kanjeng Nabi Muhammad laèr, sobung angèn, sobung napa matè. Tadâ' karèna. Terros, gedhong-gedhong, benteng-bentengnya orang Romawi, benteng-bentengnya Kaisar Romawi, Kaisar Persia, Kaisar Persi. Bentengnya itu yang sangat tebel, èsebbhuttaghi tebel tok nèka, tebel tok, kurang lebih 2 meter. Tebel nèka. Dâri bâto nèka bânnè coran. Dâri bâto. Dipahat jadi pager. Sobung ponapa? Sobung gempa, sobung ponapa bellâ. Teppa' Kanjeng Nabi Muhammad èlaèrraghi. Catatanna para hadirin, kaulâ atanya'a ka sampèyan. Waktu itu ketika bayi nèka èlaèrraghi bi' ibu'en, sèra ibu'en Kanjeng Nabi? Sèra ibu'en Kanjeng Nabi, Bu? Siti Aminah. Bapa'en Siti Aminah sèra? Sè tao èberri'na HP. Ayo, sè bângal jawab berri'na HP. Mon sala majâr 100.000 dâ' kaulâ. Ayo. Abdul Muthalib, ya. Ketika Nabi Muhammad nèka èlaèrraghi bi' Siti Aminah, kaulâ atanya'a ka sampèyan. Sè èlaèrraghi bayi kassa' seorang nabi, seorang rasul, apa na'-kana' bayi biyasa? Ayo jawab. Bayi sè èlaèrraghi Siti Aminah itu apa sudah menjadi nabi apa belum? Nabi Muhammad nèka èangka' dhâddhi nabi omor bârâmpa? Omor bârâmpa? Oh, kompak jawab mon tao kabbhi. Omor bârâmpa? Saghâmè' apa 40? Nabi nèka sadhâjâna èangka' dhâddhi nabi omor 40 taon. Bayi yang dilahirkan waktu itu bukan seorang nabi, cikal bakal dhâddhi Kanjeng Nabi, dhâddhi Rasul. Coba sampean lihat. Orang yang nantinya cikal bakal menjadi orang yang paling disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cikal bakal orang, seorang nabi yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, teppa' èlaèrraghi ka muka bumi, ihtazzal arsyu taraban wastibsyara, wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara, wamtala'atis samawatu anwara, wa dajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfara. Bayi ghi' ta' dhâddhi nabbhi, tapè dia itu akan jadi orang yang istimewa, èpamolja bi' Allah, teppa' laèrra nèka èpamolja, disambut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad nèka, para hadirin, sebelum sampèyan ngormat, sebelum sampèyan merayakan Maulidun Nabi, sebelum sampèyan menghormati Kanjeng Nabi Muhammad, molaè durung laèr la èpamolja bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bhuto ka parayaanna sampèyan. Jangan bangga sampèyan ketika bisa merayakan Maulidun Nabi. Toju' molaè sobbhu iktikaf sampè' temmo sobbhu polè. Nangès maca sholawat, "Sallallahu ala Muhammad," sedikit pun ta' nambâ kamolja'anna Kanjeng Nabi. Sudah cukup mulia Nabi Muhammad nèka èpamolja bi' Pangèranna dhibi', èpamolja bi' Tuhanna. Napa polè sampèyan toju' molaè jam bârâmpa sampèyan nèka? Molaè jam bârâmpa pangajiân nèka? Molaè jam bârâmpa? Jam 8. Selesai jam berapa? Marè kaulâ marè palèng ghi. Maca napa bhâi la ghellâ'? Sè maca sholawat la ghellâ' nèka sampèyan apa na'-kana' hadroh tok? Palèng na'-kana' hadroh maca, "Thola'al," sampèyan bi' kebbhi'ân. La ghellâ' kaulâ nyongngo' ya Nabi, "Ya Nabi, salam ala," sampèyan ngo-pelongoan goyang tok. Ayo jhâjhâl mon afal sampèyan, "Ya Nabi," ayo jhâjhâl reng-bhâreng terrossaghi. "Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam. Shalawatullah." Terrossaghi, bâbâna napa bâca'anna? Oh, alaina. Ya. Op, op, op. Rèya engko' nyebbhut, terrossaghi. Hal tuhammili. Wal indama. Oh, bagus, rèng sana lao' rè, hafal kabbhi. Sè ta' tao mènè jhâjhâl tong-sèttong. Bu'-embu' neng kabbhi ta' maca. Dama usail. Ibliya. Masyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. La arapa ghellâ' ma' neng kabbhi teppa' ya Nabi manjheng, ro, ma' bi'-kebbhi'ân tok sampèyan. Ma' ta' èpakalowar sowarana para hadirin. Sampèyan onèng pelajaran Nabi Muhammad nèka bayi soro èhormat. Kita dhâddhi nabi. Kalau kita hidup setelah Nabi diangkat jadi nabi. Kita hidup setelah Nabi nèka jelas-jelas jadi rasul, lebih wajib kita rowa ta'zim ka Kanjeng Nabi. Loh, teppa' Nabi Muhammad nèka bayi èlaèrraghi, napa sè èpakon Pangèran ka para malaèkat? "Dajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan." Soro rammè malaèkat nèka, ayo pakalowar sowarana, maca tasbih, maca takbir, maca tahlil, agungkan Nabi Muhammad ini mau lahir. Paham? Bâdâ molotan pasemara', para hadirin. Noro' maca paranyèng. Orèng nèka mon bâdâ Nabi Muhammad nèka èpojhi. Bâdâ Nabi Muhammad èpojhi, èsebbhuttaghi, ècarèta'aghi. Pas orèng ro ta' noro' mojhi. Orèng nèka bhâkal calaka arè kiamat. Suatu ketika, Sayyidah Aisyah nèka ngejjhit, nyongngo' Rasulullah ngejjhit, "Ya Rasulullah." Rasulullah pas ngoca' ka Sayyidah Aisyah, "Wailun liman lam yarani Aisyah yaumal qiyamah." Calaka', wajhana Rasulullah nèka suatu ketika teppa' Sayyidah Aisyah nèka ajhâi'. Ajhâi'. Waktu Sayyidah Aisyah itu menjahit, ngangghuy lampu, ngangghuy mènnya' gas kassa', tiba-tiba bâdâ angèn. Bâdâ angèn pas matè lampu nèka. Kennèng angèn matè lampu, jhârumma ghâggâr. Jhârumma ghâggâr. Èsarè'èn bi' Sayyidah Aisyah. Bungko lambâ' nèka nga' bânnè bungko sè nga' satèya, satèya bâdâ tehel. Bâdâ keramik, ghi. Tana, dâlemma Kanjeng Nabi, dâlemma Sayyidah Aisyah lambâ' nèka tana. Èsarè'èn bi' Sayyidah Aisyah. Meraba-raba tanah Sayyidah Aisyah itu mencari jarum. Kaangghuy lampuna petteng. È tengnga-tengnga nyarè jhârum Rasulullah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maso'. Tiba-tiba bungko nèka rumah itu menjadi rumah yang sangat terang benderang. Sangat terang benderang gara-gara Kanjeng Nabi maso'. Sayyidah Aisyah nèka sampè' ngejjhit, "Ya Rasulullah, cè' paddhângnga salèrana ajunan, ya Rasulullah, cè' terangnya, kok betapa terangnya wajahmu, ya Rasulullah." Ca'èpon Sayyidah Aisyah. Padahal bhender Sayyidah Aisyah nèka nèngalè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas adhâbu Kanjeng Nabi, maka dari itu Aisyah, "Wailun liman lam yarani yaumal qiyamah." Maka dari itu Aisyah celaka mon orèng ta' bisa nyongngo' tang wajah pada hari kiamat. Hari kiamat itu hari yang sangat gelap, hari sè sangat petteng, hari sè sangat bingong. Satu-satunya pancaran sinar yang paling terang zaman pada itu adalah wajahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Calaka' Aisyah, tang ommat ta' bisa ngatela' engko' dâri jhâu, satu-satunya cahaya. Misalnya, è sana nèka matè lampu, è kanto tho' odi' lampu sèttong. Dâri jhâu kan katela' biasana, ghi. Dâri jhâu, bâdâ lampu dissa'. Akhirnya sampèyan bisa berjalan, aghâ-raghâ jhâlân dâpa' ka paddhângnga. Arè kiamat, tang ommat nèka bhâkal nèngalè engko', katanya Nabi, dengan melihat wajahku, karena wajahku paling terang, ca'èpon Kanjeng Nabi. Lah, bâdâ orèng nèka calaka' ta' bisa ngatela' tang wajah. Wailun, maka dari itu Aisyah celaka orang yang tidak bisa melihat wajahku pada hari kiamat. Pasèra nèka, ya Rasulullah? Atanya Sayyidah Aisyah nèka. Siti Aisyah nèka atanya ka Kanjeng Nabi, "Sèra, ya Rasulullah, sè ta' bisa ngalihat nèka sèra? Sè ta' bisa nèngalè nèka sèra, ya Rasulullah? Cè' paddhângnga wajana sampèyan nèka, cè' paddhângnga, ma' bâdâ orèng ta' bisa ngatèngalè." Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Orèng sè ta' bisa ngalihat wajah saya nanti pada hari kiamat adalah al-bakhil, orèng sè cerrè'." Orèng sè napa? Cerrè', bânnè cerrè', cerrè', sara, korang kellet. Orèng sè napa? Cerrè'. Napa bhâsana sampèyan cerrè' nèka? Cerèkèt. Apa? Cerèkè. Lha, sakarep. Orèng bakhil, Aisyah, yang nggak bisa ngelihat wajah saya itu nanti adalah al-bakhil. Orèng sè cerrè'. "Sèra, ya Rasulullah, orèng sè cerrè' nèka sèra?" Tanya polè Sayyidah Aisyah, Siti Aisyah nèka atanya, "Sèra orèng sè cerrè' nèka, ya Rasulullah?" "Al-bakhil man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Al-bakhil, orèng sè cerrè' dhiyâ, Aisyah, dimma bâdâ engko' èsebbhut, bâdâ tang nyama èpojhi, bâdâ tang nyama èsebbhut, orèng ro ta' kèrèm sholawat, ta' kèrèm salam dâ' ka engko', itu orèng sè cerrè'. Orèng sè cerrè' sè nga' juwâ, sè bhâkal calaka' arè kiamat, ndak bisa ngelihat wajah saya, apa? Orang yang ketika namaku disebut, namaku dipuji, mojhi dâ' ka engko', orèng ro ta' ngèrèm sholawat, ta' ngèrèm salam. Itu orèng sè cerrè' sè bhâkal calaka' arè kiamat. Na'udzubillah min dzalik. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana mojhi. Mompong bulân Molod nèka bulân ulang tahun cinta ka Nabi, ro tunjukkan rasa cinta kita kepada Nabi itu dengan berbanyak sholawat. Teppa' bâdâ kasempatan, ta' kèra sampèyan para hadirin, ya Nabi dhibi'ân bâdâ è bungkona ta' kèra. Molaè, "Ya Nabi," binè' ngoca', "Oh, ghilâ tang lakè la, yâ." La marè molodhân, ghellâ' ghi' ya Nabi polè bungko. "Ya Nabi," rèng-cerrèngan è bungkona dhibi' misalnya sampèyan. "Marhaban, ya Habibi, ya Muhammad." Adhu, kennèng dimma, Na', bapa'na kakè rè, Na', yâ. Mumpung bâdâ media, bâdâ kesempatan, bâdâ pengajian seperti ini, perkumpulan, nanti ada lagi. Lowapaghi, paranyèng mojhi kandhâng, "Ya Nabi," para keluar. Mumpung bâdâ kesempatan, tunjukkan rasa cintamu kepada Kanjeng Nabi itu mumpung bâdâ bâddhâna. Allahumma shalli ala Muhammad. Ajjhâ' nonjhu'aghi cinta ka Nabbhi, para hadirin, ghi. La mandhâr moghâ ètarèma toju'na sampèyan nèka. Mandhâr moghâ cinta kaulâ nèka saksi, bukti cinta. Kita membuktikan cinta Kanjeng Nabi nèka mandhâr èpadâpa' ka Kanjeng Nabi. Pas Nabi senneng nyongngo' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, pas èkabhângghâ kaulâ bân panjhennengngan nèka dhâddhi ommatta. Amin, Allahumma. Ajjhâ' karo cinta ka Kanjeng Nabi. Ajjhâ' cinta ka Kanjeng Nabi, tèngghi ghâllu, misal. Cinta ka orèng soleh nèka la, para hadirin, cinta ka orèng soleh. Nèka rajâ manfaatta. Bânnè bâli rèng soleh biyasa, rèng bhâghus, orèng ahli ibadah biyasa, nèka rajâ manfaatta. Èsebbhuttaghi bâdâ sèttong carèta, orèng nèka èhisab. Teppa' èhisab orèng nèka antara kajhubâ'ân bi' kabhâghusânna, bânnya'an kajhubâ'ân, bânnya'an jhubâ'ân. Mon orèng nèka bânnya'an kajhubâ'ân, èpalebbhu dâ' kamma mon matè? Malebbhu kamma? Malebbhu ka naraka. Èhisab, èhisab, mara èhisab, lastarèna èhisab, èghiring èpalebbhu ka naraka. Dhâddhi teppa' la para' lebbhu ka naraka, Jibril nèka ècellok. Bâdâ sowara ghâgghâr, ada suara bunyi dari bawah Arasy, "Ya Jibril, adrik abdi." "Eh, Jibril, konè'è tang hamba ro sè èlebbhu ka naraka ro." Ya Jibril èsoro langsung dâri Arasy, bi' Pangèran èsoro. Èentarè bi' Jibril. Komanda apa? Jibril nèka napa? Jenderal. Jenderal dâteng ka malaèkat sè bertugas ngiring orèng malebbhu ka naraka. Jenderal sè toron, bingong malaèkat sè duwâ' nèka sè ngiring orèng nèka èpalebbhu ka naraka. "Eh, ambu, ambu, ambu!" Ècongngo' bi' malaèkat nèka jenderal sè dâteng, Jibril. "Èngghi, èngghi, bâdâ napa?" "Ambu, ambu, orèng rè dinna'." Èkala' orèng nèka, para hadirin. "Bu! Bu, halo! Napana èkala', Bu?" "Orèngnga sapa?" "Oh, Bu, embu'-embu' rèya. Enga' kè' ghighi la sè ngoca' dhibi'. Mon molè dhâggi' cè' bâdâ kè' ghighi jhâ' mèrammè ka panitia, la. Pokok dhâggi' mon sampèyan molè pangajiân bâdâ sè sakè' ghighi, ta' osa nelpon panitia, ta' osa mènta sapora. Pabânnya' sholawat, 1000 sampè' tadâ'ân bulân Molod. Bhennarè 1000. Sènga' kè' ghighi, la." Bâri' kaulâ ngoca' nga' nèka èkennengngan kassa', sènga' sè ta' maca sholawat, sè ta' ngèdingngaghi mandhâr sakè' ghighi. Bâdâ sakè' ghighi ongghu. Ongghu ta' co-koco nèka. Bânnè mandina kaulâ, mandina molodhân nèka. Pas nelpon, "Bib, nèka bâdâ sakè' ghighi bi' panitia." Dhina arapa la bi-abi mandhâr bulung kabbhi ghighina bânnè. Apa parlona ngabhârân ka engko'? Ano, Bib, sapora'aghi. Bânnè sala dâ' engko', ta' tao engko' toran noro'. Bârâmpa orèng? Tello', Bib, sakè' ghighi, dhina dulat, mandhâr tadâ' ghighina sakalèyan. Enga' la. Engko' ta' co-koco kaulâ, ta' parcajâ ka pasuruwân, toju' èbâlâ ka orèng abi' ko. Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnè polana kaulâ sè ngoca' nèka majelis molod, majelis mandi la. Mandhâr kè' ghighi bi' temmo jhângghem. Mamendhul-mendhul lagghu' berarti rowa rammè dhibi'. Èkala' bi' Jibril nèka, para hadirin, èkala'. Èsambi pas, "Èngghi, ya Allah, nèka, ya Allah, lastarè, ya Allah." "Ya Jibril, is'alhu, tanya'aghi Jibril." Orèng nèka la marè èhisab, marè èsidang, èsidang polè, khusus sè nyidang Jibril. "Is'alhu, apakah orang itu selama di dunia pernah cinta kepada orang soleh? Selama bâdâ dhunnya pernah cinta ka rèng soleh otabâ rèng alèm napa enjâ'?" Fasa'alahu Jibril, ètanya'aghi para hadirin, bi' Jibril ètanya'aghi. "Eh, Pa', saporana, rèya bâdâ sidang polè." "Adhu, sidang polè, jân Bapa' rowa. Sala la ta' lulus, la lebbhu naraka, èsèksa'a polè rèya." "Bâdâ napa?" Sampèyan ètanya'aghi. Pertanyaan pertama, nga'-enga' nèka. Pertanyaan pertama, apakah selama di dunia pernah cinta kepada orang alim atau orang soleh? "Bhunten, Jibril, ta' pernah." Aduh. Ta' pernah. Ta' tao kanyamana rèng alèm otabâ rèng soleh. Ta' tao Mbah Hasyim Asy'ari, ta' tao Kiai Kholil Bhângkalan. Ta' tao Kiai Isbat Banyuanyar, ta' tao Kiai Kholil Sidogiri, ta' tao Wali Songo, ta' tao ziarah sakalè. Ndak pernah cinta kepada orang soleh atau orang alim selama di dunia. Èlapor bi' Jibril, "Ya Rabb, ya Allah, ajunan maha onèng, ya Allah, dâ' ka hambana ajunan." Oh iyâ, ternyata orèng nèka ta' cinta sakalè, ya Allah. Is'alhu Jibril, tanya'aghi polè Jibril. Hal jalas ma'a alim au soleh fid dunya? Pernah hadir, pernah toju' apa enjâ'? Pernah toju' ghi, bânnè abhârengngen. Pernah toju' napa bhunten bâdâ è dhunnya ambi' orèng soleh otabâ orèng alèm? Pola pernah pangajiân sè èonjhâng kèyaè pasèra, habib pasèra. Dhâri kamma, rèng alèm, rèng soleh. Tanya'aghi. Mon pernah èsapora'a bi' engko', ca'èpon Allah. Ditanyakan sama Jibril, "Eh, pernah toju' bi' rèng alèm otabâ rèng soleh apa enjâ'?" "Bhunten, Jibril, ta' pernah." Kuh, sara ghâllu berarti. Bungkona rè è attassa koncong ghunong pola. Ta' andi' info sakalè. Ndak pernah duduk sama orang soleh, ndak pernah duduk sama orang alim sama sekali. Pertanyaan kedua ta' lulus. Mon pertanyaan pertama lulus, pertanyaan pertama bisa, lulus orèng nèka. Èsapora bi' Pangèran, buru lebbu naraka. Berhubung ta' lulus pertanyaan kedua, ta' lulus jhughân. Ètanya'aghi bi' Jibril. Tanya'aghi polè Jibril. "Is'alhu an ismihi. In wafaqa ismuhu isma alim ghafartu lahu." Tanya'aghi nyamana sapa. Nyamana sapa, bin sapa, pola nyamana padâ, andi' nyamana rèng alèm otabâ rèng soleh, sè bâ'-lambâ' èsapora, pola nyerempet sakonè' bhâi. Pola padâ èsapora, jâ. Ètanya'aghi, Pa', bi' Jibril, para hadirin. Ta' padâ sakalè. Tadâ' Muhammadda, tadâ' Abdullana. Nyamana jiyâ Priyo' pola, Priyo' bin Bâjâng, bin Tomang. Ta' nyerempet sakalè, bin-bin aro tadâ'. Nyamana tadâ' sè teppa'. Padahal mon teppa' èsapora nèka penting, para hadirin. Dari sini kita bisa pahami, nama itu penting. Hati-hati, nama nèka penting. Orèng nèka sajhubâ'-jhubâ'ân orèng, mon nyamana bâdâ Muhammadda. Orèng nèka mon bâdâ nyama Muhammadda. Ca'èpon Imam Abu Siri, "Fa inna li dzimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan, fa huwa awfal khalqi bidzimami." Orang itu kalau punya nama Muhammad, bâdâ Muhammadda, otabâ sala sèttong dâri namanya, nyamana Kanjeng Nabi Muhammad, rowa bisa nyebbhâbbhâghi orèng rowa èjhâmin ta' kèra èsentuh, ta' kèra èsentuh apoy naraka. Nama yang ada nama Muhammadnya atau Ahmad atau namanya Nabi Muhammad yang lain dijamin oleh Allah. Pangèran nèka todus nyèksa mon bâdâ orèng nèka bâdâ nyamana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka nyama. Penting nyama nèka. Jhâ' com-macem nyarè nyama nèka, jhâ' com-macem. Wah, apa, Rialdi. Oh, sapa polè? Nyama ol-gaol, ngala' nyamana artis. Ta' osa cem-macem, ta' osa. La Muhammad, Muhammad, Muhammad Syekhur Rijal. Sampèyan odi' è dhunnya tok nyamana kaghântheng, neng akhèrat sampèyan gosong sampèyan. Gosong. È kobhurân dhâddhi jrengkong, matè gosong sampèyan. Nyamana kemanfaat. Kalau namanya dia itu sama dengan namanya orang soleh, saya ampuni. Ètanya'aghi nyamana ta' bâdâ sakalè, para hadirin. Ta' mèpèt sakalè, ta' nyerempet sakalè. Bin-ebbinna pa'-bapa'an tadâ' sè bhâghus, tadâ' Abdullah, tadâ' Abdurrahman, tadâ' sapa, tadâ' nyama Islam sakalè. Ètanya'aghi ta' lulus. Pertanyaan keberapa ini? Pertanyaan ketiga ta' lulus. Terakhir Jibril ro èberri' mandat. Jibril kassa' èparèngè mandat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Jibril, adrik abdi, fa adkhilhul jannah." "Ya Jibril, tonton tang hamba rowa, palebbhu ka sowarghâ. Tonton tang hamba, palebbhu ka sowar." Padahal, para hadirin, orèng nèka orèng mon èberri' tello' soalan, bisa jawab sèttong ollè nilai 10. Ghi' bâdâ harebbhân polana andi' nilai, ènggi napa ènggi? Pertanyaan satu ndak bisa jawab, pertanyaan dua ndak bisa jawab, pertanyaan tiga ndak bisa jawab, lulus. Masya Allah, andi' rèng dâlem pola, ngghi. Lulus, para hadirin. Sè la èpakon. Surat resmi, surat perintah langsung, ya, ètonton bi' Jibril, èpalebbhuwaghi ka sowarghâ. Pas èjâwâb bi' Pangèran, "Ya Jibril. Ya Jibril," ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "innahu yuhibbu rajulan." Orèng rowa cinta ka sèttong orèng. Fadzalikar rajul, la orèng sè ècintaè kassa', paham sampèyan? Nèka ghi, nèka sè lebbhu naraka. Nèka orèng. Sè lebbhu naraka rèya cinta ka orèng. Orèng rèya cinta ka orèng soleh. Èsapora engko' rèya ollè barokana rèya, polana rèya ollè barokana orèng soleh. Paham sampèyan? Orèng nèka èsapora ollè barokana sèra? Rèng soleh, jâ. Ca'an paham. Barokana kancana, kancana rèya cinta ka orèng. Ta' Ta' langsung, paham? Ollè tampessen, paham sampèyan? Ollè napa? Orèng rèya èsapora, "Innahu yuhibbu rajulan, fadzalikar rajul yuhibbu alim au sholeh." Orang ini dimaafkan gara-gara dia itu punya teman. Temanna rèya cinta ka orèng sholeh, "Ghafartu lahu bi barakatihi." Èsapora bi' engko' ollè barokana kancana rèya sè ollè tampessanna orèng sholeh rèya. La dâ' remma sampèyan nèka mon cinta langsung ka orèng sholeh nèka, ta' osa orèng nèka. Dâ' remma sampèyan. Cinta langsung ka orang sholeh nèka, ya apa sampèyan? "Man yuti'illah war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada was sholihin," ca'èpon Pangèran dâlem Al-Qur'an. Orèng sholeh nèka rajâ manfaatta. Bisa dhâddhi lantaran sabâb sampèyan èsapora lebbhu ka sowarghâ. Nèka orèng sholeh, la dâ' remma mon sè ècintaè pas sampèyan nèka Kanjeng Nabi Muhammad. Lah, ya apa kalau yang kita cinta itu adalah Nabi Muhammad? Mandhâr moghâ ghi toju'en sampèyan nèka termasuk salah satu bukti cinta sè ètarèma bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Duduknya kita ini mandhâr moghâ wasilah yang langsung cinta kepada Nabi Muhammad bân ètarèma. Ya, Nabina sampèyan, sholawatta sampèyan mandhâr padâ pa' ka Kanjeng Nabi ghi. Pas Nabi Muhammad nèka senyum. Pas Nabi Muhammad nèka senyum ngèdhing sholawatta sampèyan, pas nyongngo' ka wajana sampèyan tong-sèttong nèka. Mandhâr èabâs wajana sampèyan nèka tong-sèttong, mandhâr èabâs bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Pas ta' èkaloppaè èparèngè syafaat, paghi' amin Allahumma. Pas tidak dilupakan wajah kita ini satu persatu, èkaènga' ètolès bi' Kanjeng Nabi Muhammad, ommat sè pantes ollè syafaat, amin Allahumma. Mon rèng sholeh bân para hadirin bisa nyepora, Pangèran nèka bisa nyepora gara-gara barokana orèng sè semma' ka Pangèran. Napa polè kaulâ panjhennengngan kaya bulân mangkèn? Tiada lain, kita ini merayakan Maulud untuk cinta sama Nabi Muhammad. Èngghi napa èngghi? Untuk mendekatkan diri kepada Nabi Muhammad. Èngghi napa èngghi? Mandhâr moghâ èpadâpa', èpasemma' kaulâ panjhennengngan ka Kanjeng Nabi Muhammad. Sholawat mandhâr èpadâpa', sodako nèka mandhâr èpadâpa'. Kita berkorban, berjuang, mengorbankan harta kita untuk Kanjeng Nabi Muhammad. Mandhâr moghâ Kanjeng Nabi Muhammad senneng. Mandhâr moghâ Nabi Muhammad ngargaè apa la sè èkalako bi' sampèyan. Sholawat sè jhubâ' nèka, usaha sè sakonè' nèka, tadâ' pa-napana, para hadirin. Kita berkorban mulai jam 8 toju', berkorban rèya, lesso dan lain semacamnya, lagghu' ngallè polè, dhâggi' sèyang bâdâ polè, sobung pa-napana. Sobung pa-napana nèka murni. Pangèran ngasih kesempatan seperti ini kepada kita murni, supaya kembali sama sampèyan sendiri barokana Kanjeng Nabi Muhammad. Mandhâr moghâ ètarèma. Amin Allahumma. Amin Allahumma amin. Terakhir, terakhir. Sholawat nèka bisa nyebabaghi Nabi Muhammad sangat senneng. Bâdâ polè sè bisa nyebabaghi Nabi Muhammad sangat senneng polè. Akan sangat bahagia Nabi Muhammad mon sampèyan ngalakonè sèttong nèka. Èngghi panèka napa? Maodi' sunnata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Paodi' sè sakonè', sè kènè' paodi'. Cari sunnah yang kecil-kecil, jhâ' sè râ'-berrâ'. Mon kaulâ panjhennengngan nèka ta' potongan tahajjud tengnga malem, ta' potongan. Ajâgâ jam 2 malem tahajjud nèka ta' potongan, para hadirin, jujur kaulâ pon. Mowa-mowa kaulâ panjhennengngan nèka mowa-mowa bânnya' otang. Palèng mon bânnya' otang, buru nangès tahajjud tengnga malem, ngghi. Jhâjhâl tadâ' otangnga. Bâdâ sè tahajjud molaè jam 2 sampè' sobbhu, bâdâ. Sobbhu jam 7 bâdâ. Ta' osa ngako. Allahumma shalli ala Muhammad. Cari, kaulâ atanya ajâwâb. Sunnata Nabi sè kaonèng yang sampèyan tahu apa? Jawab, Bu, sunnata Nabi sè kaonèng sampèyan apa? Nyambi siwak sampèyan. Oh, nyambi Gudang Garam, ngoca' siwak. Bismillahirrahmanirrahim. Teppa' apa? Mon pa'-bapa', sunnata Kanjeng Nabi nèka sè palèng ghâmpang, bân pastè sampèyan senneng, Pa', abinè polè. Bângal apa enjâ'? Ako' ngoca' bângal è congngo' bi' embu'. Molè pos-pos sampèyan. Ayo, kakè ngoca' bângal ghellâ', ayo, terro tao engko' ngoca' polè satèya. Ta' èbâddhiyâ sampèyan. Bâdâ amalan, para hadirin, ta' osa kèdingngaghi, Bu. Bâdâ amalan, mon sampèyan ngalakonè nèka, insyaallah embu' ro ridho mon sampèyan kabin polè. Terro napa bhunten? Bâh, ridho, embu' ro ta' kèra ngamok, bahkan embu' ro nyarèyaghi kaangghuy sampèyan. Ghellem napa bhunten sampèyan? Èbâlâ napa enten, Bu? Bâlâ napa bhunten? Sè budi ra nyang bâlâ. Nyerrem pola ta' katella' bisa binè' iki. Sè adâ' tako'. Maca sholawat pèng 1000 bân malem sadurungnga tèdung. Insyaallah, embu' ridho nèka mon sampèyan akabina polè. Insyaallah nèka. Ghi, amallaghi, ghi. Bu', sampèyan mon terro sè lakè' nèka cinta ka sampèyan, Bu'. Terro cinta ta' berpaling ka sè laèn, sholawat 1000, Bu', sadurungnga tèdung. Dinah malè abuwâng nèka duwâna tokaran nèka. Sè kemma sè kowat, sè juwâ sè mandhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Lakonè sunnatta Kanjeng Nabi, sèttong bhâi lakonè sunnatta Kanjeng Nabi. Sè palèng ghâmpang, para hadirin, kala' sè palèng ghâmpang. Napa sè èkaonèng sampèyan? Napa sè èkaonèng? Aja' mellè siwak, mon mellè siwak sampèyan nèka bangkrut dhâggi'. Siwak ro regghâna 10.000. Gudang Garam saghâmè', larang siwak nèka, bangkrut sampèyan. Mellè siwak mèskèn 10 taon sampèyan. Ghi napa èngghi? Sè ngoca' siwak ghellâ' kemma, bâdâ sè nyambi siwak, jhâjhâl ngacong, pakalowar siwakka. Pakalowar. Betul bu sowarghâ mon ngambi siwak sampèyan. Sè nyambi Gudang Garam, pakalowar Gudang Garam, mandhâr soghi, yâ, pakalowar. Ayo. Sampèyan terro soghi apa lebbhu sowarghâ, ayo. Koco-koco sè ngoca' sowarghâ, ro. KB 2, nyamana. Lanang dhibi'. Sunnahnya Kanjeng Nabi, kaulâ atanya, nèka sunnat palèng ghâmpang, bân pastè nèka sampèyan senneng. Sampèyan adhâ'âr sadhâjâna, kan dhâ'âr nasè', kan, ghi? Bâdâ sè dhâ'âr bâta. Pola bâdâ sè ngakan kaju, pola. Bâdâ sè dhâ'âr nasè' sadhâjâ, kan, ghi? Apa sunnah-sunnah yang harus dikerjakan sebelum makan nasi? Pertama, napa? Hah? Pertama apa? Cuci tangan. Cuci tangan nèka sunnah, para hadirin. Bâdâ sèttong auliya. Sèttong auliya bâli nèka mèmpè, bânnè mèmpè. Ketemmo Kanjeng Nabi secara yaqظah, secara terjaga. Ketemmo Kanjeng Nabi nèka secara terjaga. Pas adhâbu Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, tolong kaulâ berri' syafaat, ya Rasulullah." Padahal bâli nèka, para hadirin. Bâli nèka la bânnya' ghânjhârânna. "Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Ta' kèra sossa bâli nèka. Matè husnul khotimah, kennengnganna sowarghâ. Engko' la panjhennengngan matè, mon bhâghus. Ta' dhâddhi jhârângkong, kadhâng bâdâ orèng matè dhâddhi jhârângkong. Nèka mènta syafaat ka Kanjeng Nabi, ghi' ngemmès Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, tolong syafaat, ya Rasulullah, mon wafat, ya Rasulullah." Pas èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Bâ jhâ' kobâtèr. Mon potongan nga' ente ini, potongan seperti kamu ini sudah orang yang berhak mendapatkan syafaat saya," katanya Nabi. "Qad syaffa'tu lah. Kamu ini sudah berhak mendapat syafaat saya." Cangkolang Rasulullah atanya, pas bâli nèka atanya, "Apa amalan yang bisa menjadikan saya ini orang yang berhak mendapatkan syafaatmu, ya Rasulullah?" Atanya ka Kanjeng Nabi, èjâwâb, "Enga' enjâ'. Kamu minal yaumil ladzi ahyaita sunnati qad syaffa'tu lak. Kamu ingat, dulu kamu pernah, semenjak itu kamu menghidupkan sunnahku. Semenjak kamu menghidupkan sunnahku, semenjak detik itu kamu sudah berhak mendapatkan syafaatku." Semenjak sampèyan maodi' sunnata Nabi sèttong bhâi, semenjak kassa' sampèyan la pastè ollè syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunnah cuci tangan nèka ghâmpang, para hadirin, ghi. Tadâ' orèng nèka ghârâ-ghârâ cuci tangan pas temmo kèr-kèr tanangnga, tadâ', ghi. Cuci tangan sebelum makan. Marè cuci tangan napa sunnah, sunnata ngakan nèka? Napa polè? Baca doa. Napa doan? Bismillahirrahmanir. Ongghu todus, sè ngoca' sè rammè na'-kana' kènè' tok. Sè wa-towa ta' monyè, ongghu todus. Todus, ongghuwân todus. Pola ghi' ta' sonnat, pa'-bapa' rèya. Marè sonnat? Nè' kènè', marè. Bapa'na ghi' ta' sonnat, ro. Ta' monyè. Baca doa, mon ta' apal, lo ta' apal, bhâi malarat, ajhâ' ghâllu. Bismillah tok. Cuci tangan, bismillah, buru ngakan. Bâdâ polè sunnah yang sangat dicintai oleh Kanjeng Nabi, ghâmpang nèka. Nabi nèka mon adhâ'âr biyasa ngangghuy tiga jari. Paham? Tiga jari, ngompa'an ro ngangghuy tiga jari. Bisa napa bhunten sampèyan? Ta' bisa. Saran aja. Nga' nèka bâdâ ka'èdah èajhârâna, èajhârâna. Engko' ta' ghâressa, Beb, tiga jari, Beb, ta' ghâressa kok ghârungon, Beb. Apa polè mayoran, yâ, talaman, yâ. Sè kanca la bhulung, ghulâ ghi' ta' ollè, Bib, 3 jari. Sè pèngghir la ngarako' nèka sampè' 3 jari. Allahumma shalli ala Muhammad. Seperti ini, bâdâ sèttong kaidah nyebbhuttaghi, "Ma la yu'ta kulluhu la yutraku julluhu." Nèka penting, nèka senjata untuk mensiasati gangguan setan nga' nèka. Ibadah nèka, para hadirin, amal ibadah kebagusan nèka. Kalau kita itu tidak bisa mengerjakan secara sempurna, jangan dibuang semua. Mon sampèyan nèka dâri awal ngakan sampè' marè ta' bisa ngangghuy 3 jari, ajhâ' èbuwâng kabbhi. Saompa'an, du ompa'an ngangghuy 3 jari, sunnatta Kanjeng Nabi sè sangat èsennengngè bi' Kanjeng Nabi. Marè nèka la ngakan nga' biyasa. Ghâmpang, kan? Ngapa? Nyuwil, apa nyuwil bhâsa Madhurâna, ro? Apa? Nyebbit, nyebbit tempena ta' nyebbit keropo'an, ngangghuy sunnah 3 jari, ngompa' saompa'an nasè' ngangghuy 3 jari. Sunnah. Mon dâ' orèng nèka dâri awal èlakonè kalabân sunnah sampè' marè ècatet sunnah. Saompa'an bhâi, du ompa'an, marè nèka la sakarebbhâ sampèyan, èompa' bi' lam-talam, sakarep. Èkakana bi' rèng-pèrèng, sakarep sè ta' bisa ro ghellâ' jâ. Malah ngakan ngangghuy 5 jari, 10 jari sakarep sampèyan. Sunnahnya ini jangan dibuang. Masa ta' bisa sampèyan saompa'an ngangghuy sunnata Nabi? Bisa napa ta' bisa? Kaulâ atanya, ghâmpang napa ta' ghâmpang? Siap, ghi? Itu lho, saksè'aghi malaèkat lho, sè ta' ngalakonè dâggi' temmo jhângghem lho, sènga'. Sè ngoca' siap rè, sè ta' ngalakonè sènga' dâggi' èberri' berkat molè dâpa' bungkona ta' èkakan, jhângghem sampèyan. Ghâmpang, saompa'an, du ompa'an, marè nèka la kan-kakan, bi' dos-kardus, bi' tik-plastik la kakan sakarebbhâ. Paham, ghi? Maka la ngakan ngangghuy sekrop, ngangghuy napa la sakarebbhâ sampèyan. Sunnahnya Nabi ini di awal dikerjakan. Setelah itu sakarebbhâ sampèyan. Paham, ghi? Nah, marè nèka napa? Lestarèna ngakan, lestarèna dhâ'âr, napa sè èkalako sè sunnah? Bânnè cuci tangan. Bânnè doa. Heh? Apa? Ngènom. Bânnè. Arapa? Nyo'on ghâddhâng lo buru molè. Marè ngakan, marè, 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 ya molè sambi. Nèka sunnah yang jarang kita kerjakan. Ini bahkan Nabi sampai mengerjakan dengan para sahabat. Lastarè dhâ'âr Nabi ta' langsung becco. Ècop-cop bi' Kanjeng Nabi. Ècop-cop, para hadirin. Sampai suatu ketika Nabi nèka sering mon nyop-cop tanang, tangannya Kanjeng Nabi itu sampai merah, saking bersihna. Ècop-cop, ècop bersih sampai merah. Itu, cop-cop, ghi. Cop-cop marè dhâ'âr nèka. Bahkan Nabi itu pernah, para hadirin. Nyop-cop nèka ghâmpang, para hadirin. Cop-cop pabersè, marè nèka cuci tangan, baru baca doa. Ghi. Cop-cop, marè cop-cop, cuci tangan, baru baca. Bahkan Nabi itu pernah. Ini termasuk sunnah juga. Suatu ketika Nabi nèka lastarèna dhâ'âr bi' para sahabat, tanang nèka ècop-copaghi ka sahabat. Ka Abu Bakar waktu itu dan sahabat siapa gitu, ècop-copaghi. Nèka sunnah. Lakonè seumur hidup sekali, ndak apa-apa sampèyan. Marè dhâ'âr, mon bâdâ kancana, cop-copaghi. Lho, nèka sunnah. Ya, jhâ' lem-dâlem sakonè' bhâi, pokok la ollè sunnah, tempelaghi tok. Marè la, wis. Mon sampè' cop-cop bersè, ya ngota. Ta' èkèkkè' bi' kancana. Ya ghântènan, tapè jhâ' kala' nyamana, "Sunnah, sunnah, sunnah." Ya ghântènan. Lakonè, hadirin. Sunnah. Seumur hidup satu kali sampèyan beruntung sampèyan. Ghi. Bahkan ulama nèka bâdâ sè nyebbhuttaghi, mon pancèn sampèyan nèka bâji' marèngès, mènta cop-copaghi ka kancana, disunahkan, dianjurkan sesama suami istri, marè dhâ'âr ghântènan. Suami istri, mon jomblo ta' andi' binè, ya mimpi saja. Bapak rè sè andi' binè, mon marèngès sampèyan ka dhâggi' marè dhâ'âr, misalnya marèngès, ya copaghi ka kancana. È bungko bhâi, ayo, Lè', Lè', sunnah, Lè', nga' nèka ghi. Ano, Bib, kèro' la, Bib, binèna, Bib. Ya la ta' apa-apa, Pak, meddem, Pak. Ghântènan, sè binè' jhughân dhâggi'. Sè tanangnga sè lakè'. Cuman amèt, ghi, amèt. Mon binèna sampèyan la towa, jhâ' jâ-kajâ, tako' noro' ghighina, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Rosak, ya, wis la, kah. Marè, kah. Wis, ghi, cokop, ghi. Cop-copaghi ka kancana, cop-copaghi ka kancana. Mon pancèn sampèyan ngalakonana sunnah nèka Sapadhâna kanca, sesama teman, jhâ' lem-dâlem. Syukur nè' bhâi ngala' sunnah. Ngene ketthok, wis lah. Marèna kalau dhuli becco ghi, tako' bâdâ virus ya ghi. Wong dâlem ghâllu, moghi tanangnga dâlem ghâllu, sampèyan kèkè' ta' napa, pon, ghi. Mandhâr barokah ghi. Mandhâr manfaat ghi. Lakonèn, Pak. Sunnah nèka sè sakonè' lakonèn. Sampèyan akan dapat tercatat orang yang mendapatkan syafaatnya Kanjeng Nabi niki. Urusan nèka ghâmpang. Dan ini kita setiap hari mengerjakan. Ghi. Mandhâr moghâ èparèngè barokah. Mandhâr moghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè kesempatan bisa maodi' sunnata Kanjeng Nabi. Mandhâr moghâ èlmo nèka sè sakonè' nèka dhâddhi manfaat. Mandhâr moghâ dhâddhi sango kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Nèka sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghi. Korang lebbi nyo'on sapora ghi, sapora ghi sala pamator, bahasa sè korang bhâghus, korang saè, korang sopan, nyo'on sapora. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.